Vala amehlo wakho. Close your eyes. Sizothandaza now. We are about to pray. But before we pray, Phambi kokuba sithandaze. before we pray, Phambi kokuba sithandaze. who is Jesus to you? Ngubani uYesu kuwe? To you, who is Jesus? Kuwe ngubani uYesu? Mtsho kanjani Yesu? How do you look at Jesus? Mtsho kanjani Yesu? How do you look at Jesus? Umjonga kanjani uYesu? How do you perceive Jesus? If he says I am, Uba uthi ndinguye, do you see him as the I am? Umbona njengondinguye. Do you see him as the I am? Umbona njengondinguye. Ask yourself that question Zibuze lo mbuzo so that we can pray. Khona ukuze uthandaze. Sometimes it doesn't help to just pray without understanding lezinto. Ngaphandleni kokuqonda. uYesu angavakala engathi wayengekho pha kulaa ntaba ngenkathi uNkulunkulu esithi kuMoses I am. It may be like Jesus was not present in But the when he answers the Pharisees, uthi before Abraham, but I am. Abraham ndinguye. Before Abraham, Phambi ko-Abraham I am. Ndinguye. I was. Ndandinguye. Who's Jesus to you? Ngubani uYesu Is kuwe? he a miracle worker? Can he change this situation? Angayitshintsha imeko? Who is Jesus to me? Ngubani uYesu kuwe? Is it because men of God ayikho then imiracle ayizukwenzeka? Who is Jesus to you? Ngubani uYesu kuwe? To other people, they think that Jesus is only tied to the man of God. Abanye abantu bacinga uba Ithi man of uYesu God, when you do that, izakubaleka. Andingothixo wakho. Who is Jesus to you? Ngubani uYesu kuwe? How do you see him? Umbona njani? How do you perceive him? Umjonge njani? When you look deep in your heart, Xa ujonga ngaphakathi enhliziyweni yakho. This is the deepest prayer. Le prayer senzayo ngoku yona prayer ibaluleke kuzo zonke iprayer zokungcola. Ibalulekile la prayer. Who is Jesus to you? Ngubani uYesu kuwe? Is he the word of God? Lilizwi likaThixo? If he is the word of God, Uba lilizwi likaThixo, wasn't it the word of God that created the world? Lilizwi likaThixo eladala ihlabathi? Didn't God create everything by his word? NguThixo odale yonke into ngelizwi And lakhe. if you see the Lord Jesus as the word of God, Ukuba umbona inkosi Yesu njengelizwi how is likaThixo, it now then he can't create if he created ekuqaleni? Njani ukuba angadali What's into Jesus akwazi to you? uyidala ngaphambili? Who is he to me? Ngubani kum? Who is he to me? Ngubani kum? That is why ngeke silingane ekholweni. That is why we can Eyona nto ibangela ngalingane elukholweni is kule ndawo uba who is Jesus to you? What is not the same in Who faith? is he to you? Ngubani yena kuwe? Who is he to you? Ngubani kuwe? To abanye abantu he's a last resort. Xa kencamile ufuna ubalekela kuYesu. Yinto yokugqibela yobalekela kuyo. Xa kumnandi uyalibala ngaye. When it's good, they forget Ufuna ubuyela about kuye xa kukubi only. Who is the Lord? Who is Jesus to you? Ngubani uYesu That's the kuwe? biggest question. Who is he to you? Ngubani yena kuwe? Yasivala amehlo wakho. Who is he to me? Ungubani kum? That's a prayer. That's the biggest prayer. Uthule uthi cwaka Umthandazo omkhulu. Ujonge uYesu To ungubani look kuwe. unto Jesus, who is he unto me? To me individually. Who is Jesus? Njengomntu oyedwa ngubani kum? Who is this Jesus? Ngubani lo Yesu? Miracles won't happen to wonke umuntu. Imimangaliso izukwenzeka kuwo wonke umntu. It comes with that deep revelation. Iza Who is neemfihlelo. he to you? Ngubani yena kum? And I said, ibalulekile also ume phi ngoku le ndawo kuyo. Where you are. Great miracles also happens because of u-understand utyhilakalela uba le ndawo ume kuyo amazulu ona ayibona njani le ndawo. Jacob says, "Now I know that kule ndawo there is a presence of God. Now I know." Ngoku ndiyayazi ukuba apha kukhona ubukho bukaThixo. Indawo. Where you are standing. You can't be enkonzweni endaweni uba aperforma khona i-miracles, signs and wonders every day Church, where and then ucinge fanele uba nothing can happen. No. Iphi le ndawo, ndiphi apha? Where am I? Where is Number this place? 3, Okwesithathu, who is he that the Lord has sent to me? Ngubani lo inkosi ethe yamthuma kuwo? Ubizwa bani Who is he emazulwini? called in heaven? If the heavens calls him son, Ukuba amazulu ambiza njengonyana, and uphantsi kwalaa nto kuthiwa son emazulwini, and he is under being a son how in can heaven, miracles not happen? Njani imimangaliso ingenzeki? Who is he to you? Ungubani yena kum?